Laos dari sada ma parmomponan. Mompo ma gabe, mompo ma horas di taon saluhutna. Ia natuatua i, nunga dijalo tumpak di portibi on. Maranak marboru, marpahompusan anak, marpahompusan boru. Nang pangidoan tu hamu pomparanna, sai dipasahat Amanta Debata ma di hamu saluhutna, lumobi sian panggompaon ni daompung i di hamu saluhutna. Songon na didok i tu ma dohonon, balga na tong i ruma, umbalga tu sopo. Nunga gabe ompung natuatua i, sai umgabean ma hamu pomparanna angka na umposo. Sahat-sahat ni solu ma na sahat ma tu bontean. Nunga sahat tahu sahat on parmompoon tu natuatua i, sai mau sahat ma tu bontean, sahat tu parhorasan. I ma dialusi raja panggohi. Hundul ma hita tutu di lage-lage tiar, asa tihar ma panggabean, tihar parhorasan. Sian naung marindahan na las ma hita tutu martanggo-tanggo juhut na tabo. Asa pamurnas ma tu daging, saudara tu bohi. Sipasindak panaili ma i tutu sipaneang holi-holi. Gundur pangalumung i antong, ansimun pangalambohi. Tubu ma gantina antong marlipat ganda di bona ni hasuhuton. Sian gabe na niulasan sinuripanna, tu luju ni angka pansarian ni nasida. Asa pangidoan ma antong tu Amanta Martua Debata, manise ma tutu raja panise. Di situhun ni indahan masak naung tahabusurhon i, marboa ma tutu hasuhuton panggabean parhorasan. Ia bisuk do raja panise dipatangkas dipadua hali, sitangkas ni uju Purba, sitangkas ni uju Angkola. Asa tangkas na maduma tumangkas mamora. Marboa ma tutu hasuhuton. Na matua ma tutu natuatua i naung marsangap martua. Na ninir maranak, ninir marboru. Sahat tu na marsarimatua. Pangidoan antong tu Amanta Martua Debata. Anggiat ma dipasorangkon Amanta Debata na marsangap na martua tu saluhutna pomparanna. Asa dohonon ma tutu. Songon dok ni umpasa. Tampulon Sibaganding ma inna, di atas ni pandingdingan, di atasna ma pandingdingan. Horas jala gabe do hamu hamarhaha maranggi pomparan ni natuatua on. Molo denggan do hamu masiparingringan, jala masipaolooloan. Taringot sipanganon na lomo sabaga hot na marhalto ma na tubu do di baoan. Horas raja manganhon tu gabena ma hamu suhut na mangalean. Di bagasan ni on ma tutu na pahompuhon ma hita di ari sadari, asa mompo ma sangap, mompo panggabean tu hamu bona ni hasuhuton. Asa hariara ma tutu bulungna, bonana, hariara nang na dangkana, hariara ma tutu nang rantingna. Asa gabe ma tutu pomparan ni natuatua anakna, gabe dohot boruna, horas dohot pomparanna. Di bagasan ni on ma tutu, ai nga dapot ni natuatua i, asa balga tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe marsangap natuatua i, tubu ma gabe ma hamu pomparanna na umposo. Asa anduhur ma inna pidong dao, sitapi-tapi pidong ni Toba. Horas ma hamu di na dao. Songon i ma nang pomparanna molo tung na adong di Toba. Asa nuaeng pe, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat nasida ulaon parmompoon sadari on, sai sahat ma tu panggabean. Liat ni hata panggabean mangain ma gohangku tu saurangku tu hamu hasuhuton. I ma raja panggohi saur i hamu tu bona ni hasuhuton. I ma tutu, ai nga udur raja mandok sigabe-gabe sihoras-horas. Asa panggabean parhorasan antong. Asa jujung ma i di simanjujung, boanonmu ma i hot martonga ni jabu. Asa naung 17 ma juma ni 18. Panggabean parhorasan. Amponmu ma hot martonga ni jabu. Sigabe-gabe sihoras-horas, sijangkon suhut. Gabe, gabe, gabe.